Hello, hello, my beautiful people, my wonderful people, my elegant people. How una dey? Hope una dey fine. This na your girl Diamonique o, the girl wey dey bring una all the sweetest, the juiciest, the nicest gist wey una wan see am and analyze am for my own way. Yes, my people, we don come again with another edition of Make We Analyze the Matter. Wetin we get for house today, my people? Mama Atalaku, Stanley Enow, Dope Sierra, Grinders Beehive. I say, my people, this one no be easy thing o. I say yesterday I wan pass for inside Facebook, na so Mama Atalaku na e husband, e husband to be, they don kole sere for some place, they dey kiss, they dey suck, no try, they dey enjoy theirself. Oh my people, I go put the video for up here, make una dey see am o. Hey, e no easy. That mean say e dey like say a PM Global don comot from Germany, e dey now so for UK. I say, hey, e no go be na easy thing o. Dumarization in the making. My people, abeg, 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 abeg. Make we leave these people. Now we dey go with Stanley Enow. Stanley Enow don drop a dancing video wey dey tell e fans dem say e dey give a challenge, a dance challenge. Hey, I say all man wan do Stanley Enow dance challenge. I go put that Stanley Enow dance challenge for up here, make una see am. No be easy dance challenge o, my people. Yes, my people, the matter dey hot as we dey go. Yes, my people. I wan hear yesterday say they say Dope Sierra do her. They say police dey go find Dope Sierra. Say police dey call Dope Sierra. They send him voice message threatening say they make him bring that all video dem. Hey, e no be na easy small thing o. Oh God, dey my people. I wan really ask Dope Sierra this question eh. Police dey really visit you? Na one question that. Or na exaggeration say police dey visit you? So, Dope Sierra, we dey wait on you o, make you come tell we if really the people dem dey contact you na police people, na gendarme, na Cameroon wey you dey, or na Dubai wey you dey, because I no understand the police dem. Why na Cameroonian police dey don come start dey do their work na inside Dubai? Na question wey me I dey ask am o, make person no come warm am up say, Nicole, you are the this, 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 this. I know say my own, una dey always insult me. Me, I already take all my insult dem. I accept am. Yes, I accept my insult dem. So me, I dey ask Dope Sierra. Dope Sierra, na which police? Na Bambe police? Na Paul Biya police? Which police come visit you, my sister? I want to know, I want to know, I want to know. Still yet on Dope Sierra case, I say, my people, una know say Grinders don start dey insult Dope Sierra, say na ipo ipo. Hey, I no go see something, but I go put the screenshot for up here as me too dey waka dey see, my eye look one one side, una understand no? I say I wan ask the question. Why e be say Grinders dey don start dey insult Dope Sierra say e be hippo hippo? Or na say e apologize? Or na say e talk say no dey do beefing again, or na how? I wan ask this question because e dey really baffle me. Wetin una really understand by the meaning of hippo hippo? Na say when person be against wetin una dey do na hippo hippo now, or na say when person dey do wetin e please na hippo hippo? Na question wey I ask am. No be na, una no take me wrong o, before una come say, "Nicole have done you," una take my name, una take my, why una no leave my face no? Make dem kill know me no. Why una dey so no? Una leave am make dem kill, una no jaga jaga my face, una leave the face make e be there. So make people dey know me. Grinders don start insult Dope Sierra say e be hippo hippo. I don first talk the talk before, say una really know the meaning of hippo hippo. People dem dey call hippo hippo all time. The person na hippo hippo. Do you really know the meaning of hippo hippo? Can you really identify, or when you see person wey na hypocrite, you go know? Or can you really define the meaning of hypocrisy? Na wetin that one ask am. If really una dey understand call Dope Sierra say e be hippo hippo, then I no know wetin una call different people. Because I be very surprised to see such things from una o, from una. Yes, because me I know say Dope Sierra na strong guy that. Yes, my people. Or na because say Dope Sierra apologize for hurting people, or na say na how, I no know. Me, I wan really understand this particular matter. Then moving on again to the Beehive. Beehive, they say Dope Sierra don apologize and so on. When person apologize, even how the person put the apology, no, una just forgive the person and una move on. If you know say you dey for Beehive and Dope Sierra don hurt you, no leave am when the girl don come apologize. Now una dey see drag drag go up left, right and center, say this and so on. When I say no go do beefing again, e don promise say no go do beefing again. Una leave am when e don insult some person again before una start dey call call im name, una dey insult him go up and down. Una leave him. E don already come on air come apologize. E no easy for come apologize for people on air. It's a bold step that she took. Abeg, una no begin dey drag drag him again. If e don talk say e be sorry for insulting people, una no dey drag him, una leave Dope Sierra. E don talk say e don leave beefing and e don leave beefing. Una leave him alone, Beehive dem. I no see why una get for dey drag him again. Una talk say una dey wan clean the community. Still yet on una still dey on Dope Sierra case wey Dope Sierra, me I remember say Dope Sierra don come apologize the other day for a live show and so on. Still on the matter, my people, our own Bridget Benjamin say, hey, e wan support positive vloggers dem for 237. My people, hey, na question wey me I wan ask am o. Make person no come for here come insult me say, "Nicole, you too dey so, you too dey so." Me, I no dey anyhow. I dey so, I dey talk na thing wey me I dey see am. Na thing wey Bridget Benjamin talk for e show yesterday, for e live show. I watch that live show. E talk say e wan dey support positive vloggers dem for inside 237. And I wan ask this question. How positive you dey classify person? How positive you dey look person as a vlogger? Because as a vlogger, no be na only positive things dem that person dey talk. At least, even na 100 thing dem dey inside social media, 70 to 60% should be positive, while the rest fit be a bit negative. Person no fit just be positive, or una dey wan support na people dem dey support the Beehive dem, or una dey wan support na people dem dey support the people dem wey una dey support am. Na question wey me I ask am. Because when I talk say una wan dey support positive vloggers dem, at least people dem dey wey dey like Lady B Billionaire talk say no, e no be no more, e no dey do negative vlogging, e dey do a normal vlogging. E do a normal vlogging. Onana Nation dey dey, Nelogy dey dey, you get Consult Pamela dey dey, you get Germain Table dey dey, you get Sherry Bear dey dey dey. So I wan just tell una say we get a lot of positive vloggers dem. Una no just put am for una mind say all vloggers dem dey be negative. No be all vloggers dem na negative vlogger dem. Vlogger dem dey wey na very positive vlogger dem and na good vloggers dem. Dey know how they dey do their thing and then they go around insult people dem. Yes, my people. Na the thing that we get am for house today. If you dey watch up to this time and you never subscribe to this channel, abeg, my people, press that red subscribe button for down there. Hey, my people, mo dey move the house forward now. And don't forget to turn on your bell notification for us to be uploading and you are getting the tingly tingly on your phone. My people, wetin again if I no come for outside for this morning for come talk for una? I love una like how I fit ever love my own heart. Yes, I fit ever love my own sweetest and sweetest things dem for life. Na so I love una. Na cheese, my people. Don't forget to drop una positive, energetic, vibing comments dem down here.